What is the mind of God that Albert Einstein chased after for 30 years of his life? Einstein wanted an equation that would unify gravity, the electromagnetic force, and the two nuclear forces. He wanted unification of all four forces into one theory, the theory of everything, the God equation. Apa yang ada di dalam pikiran Tuhan adalah sesuatu yang ingin Albert Einstein ketahui. Selama 30 tahun hidupnya, Einstein menginginkan sebuah persamaan yang akan menyatukan gravitasi, gaya elektromagnetik, dan dua gaya nuklir. Dia ingin penyatuan keempat kekuatan itu menjadi satu teori untuk segalanya, persamaan dewa. My name is Professor Michio Kaku. I'm a professor of theoretical physics at the State University of New York and author of the recent book, The God Equation, The Quest for the Theory of Everything. Nama saya Profesor Michio Kaku. Saya seorang profesor fisika teoritis di Universitas Kota New York dan penulis buku terbaru dengan judul The God Equation, The Quest for the Theory of Everything. Leonard Euler, one of the great mathematicians of human history, found one equation which summarized the fundamental constants of math. 1 plus e to the I pi equals 0. People call that the God equation of mathematics. Leonardo Euler, salah satu matematikawan hebat dalam sejarah manusia, menemukan sebuah persamaan yang merangkum konstanta dasar matematika. 1 ditambah I ke Pi sama dengan 0. Orang menyebutnya the God equation dalam matematika. Now, of course, the God equation is useless as a practical application. But think now about God equation for physics. Physics is quite useful. Sekarang, tentu saja the God equation tidak berguna sebagai aplikasi praktis. Tetapi, pikirkan tentang the God equation dalam fisika. Dalam fisika, mungkin akan cukup berguna. When Newton worked out the mechanics of moving objects and gravity, he helped to lay the groundwork for the Industrial Revolution. And then Maxwell and Faraday united electricity and magnetism to give us the electromagnetic force, the electric revolution of dynamos, generators, and light bulbs. And now we have E equals mc squared, which helped to pave the way for the nuclear force. Ketika Newton mengerjakan mekanika benda bergerak dan gravitasi, ia membantu meletakkan dasar bagi revolusi industri. Dan kemudian, Maxwell dan Faraday menyatukan listrik dan magnet untuk memberi kita gaya elektromagnetik. Revolusi listrik dinamo, generator, dan bola lampu. Dan sekarang, kita memiliki E sama dengan mc kuadrat yang membantu membuka jalan bagi gaya nuklir. Each time a force was unraveled, it changed human history. And now, we want to put the whole thing together into the God equation, fulfilling Einstein's original dream. Setiap kali sebuah kekuatan diurai, itu mengubah sejarah manusia. Dan sekarang, kami ingin menggabungkan semuanya ke dalam the God equation yang memenuhi impian asli Einstein. The God equation, just like the God equation of mathematics, should unify the basic concepts of physics into one equation. And what are these basic concepts? The God equation. Seperti halnya the God equation dalam matematika harus menyatukan konsep dasar fisika yang menjadi satu persamaan. Sekarang, apa konsep dasar ini? Relativity and the quantum theory. The problem is, the quantum theory does not unify well with general relativity. See, general relativity of Einstein is based on smooth surfaces. The quantum theory is based on chopping things up into particles. That's the opposite of Einstein's philosophy of smooth curves representing space-time. That's why it's so difficult.
relativitas, dan teori kuantum. Masalahnya adalah teori kuantum tidak menyatu dengan baik dengan kegiatan yang biasa kita lakukan. Lihatlah kegiatan umum Einstein yang didasarkan pada permukaan halus, sedangkan teori kuantum didasarkan pada pemotongan benda menjadi partikel. Kebalikan dari filosofi Einstein tentang kurva halus yang mewakili ruang dan waktu. Itu sebabnya ini sangatlah sulit. It's no exaggeration to say that the greatest minds of the entire human race have made proposals for this grand final theory of everything. Each one was shown to be anomalous or divergent. So far, there's only one theory which has survived every challenge, string theory, which is what I do for a living. Now, what is string theory? Tidak berlebihan untuk mengatakan bahwa pikiran terbesar dari seluruh umat manusia telah mengajukan proposal untuk teori grand final untuk segalanya. Masing-masing terbukti anomali atau divergent. Sejauh ini hanya ada satu teori yang bertahan dari setiap tantangan, teori string, yang saya lakukan untuk mencari nafkah. Sekarang, apa itu teori string? From a distance, an electron looks like a dot. The neutrino is another dot. The quark is another dot. We have all these dot particles. How many dot particles? Hundreds of them. But string theory says if you can peer into the heart of an electron, you will see that it's a rubber band. A tiny, tiny vibrating string, very similar to a guitar string. There's an infinite number of vibrations, and that is why we have subatomic particles. Dari kejauhan, elektron nampak seperti titik. Neutrino adalah titik yang lain. Quark juga adalah titik yang lain. Kami memiliki semua titik partikel ini. Berapa banyak titik partikel ini? Ada ratusan jumlahnya. Tetapi teori string mengatakan jika Anda dapat mengintip ke dalam inti elektron, Anda akan melihat bahwa itu adalah karet gelang. Senar kecil yang bergetar, sangat mirip dengan senar gitar. Ada jumlah getaran yang tak terbatas dan itulah sebabnya kita memiliki partikel subatom. The subatomic particles each correspond to a different set of vibrations of a rubber band. String theory allows you to rotate particles into each other, turning electrons into neutrinos, neutrinos into quarks, and the theory remains the same. That is the symmetry of the string, and that's why it's so powerful. A simple idea that encapsulates the entire universe. Partikel subatom masing-masing sesuai dengan serangkaian getaran karet gelang yang berbeda. Teori string memungkinkan Anda untuk memutar partikel menjadi satu sama lain, hingga mengubah elektron menjadi neutrino, neutrino menjadi quark, dan teorinya tetap sama. Itulah yang dinamakan simetri senar. Dan itulah mengapa ia begitu kuat. Ide sederhana yang merangkum seluruh alam semesta. Now, my personal point of view is, string theory is probably the only mathematically consistent theory. All of the theories are mathematically inconsistent. What does that mean? Sekarang, inilah sudut pandang pribadi saya. Teori string mungkin satu-satunya teori yang konsisten secara matematis. Semua teori secara matematis tidak konsisten, apa artinya? It means that if you probe it far enough, you can prove that 2 plus 2 equals 5. Therefore, the theory is wrong. So far with string theory, 2 plus 2 always is 4. Perhaps it is the only theory where 2 plus 2 is 4. There are a lot of objections to string theory, by the way. Artinya, jika Anda membuktikannya secara mendalam, Anda bisa membuktikan bahwa 2 tambah 2 sama dengan 5. Pastinya, itu adalah teori yang salah. Sejauh ini, dengan teori string, 2 tambah 2 selalu 4. Mungkin itu adalah satu-satunya teori di mana 2 tambah 2 adalah 4. Ngomong-ngomong, ada banyak bantahan untuk teori string. The biggest objection is you can't test it. But we're getting closer and closer to being able to test it. This theory of everything blows your mind. It allows for the presence of perhaps time machines,
wormholes, the universe before the Big Bang, parallel universes, the multiverse, things out of the Twilight Zone. Bantahan terbesar itu adalah kita tidak dapat mengujinya, tetapi kami semakin dekat untuk bisa mengujinya. Teori tentang segalanya ini mungkin bisa mengejutkan Anda. Teori ini memungkinkan kehadiran mesin waktu, lubang cacing, alam semesta sebelum Big Bang, alam semesta paralel, alam semesta yang banyak, hal-hal di luar zona senja. Can you go backwards in time and meet your parents before you're born? Can you travel faster than the speed of light through a wormhole? We don't know. That's why we need string theory. Bisakah Anda mundur ke masa lalu dan bertemu orang tua Anda sebelum Anda lahir? Bisakah Anda melakukan perjalanan lebih cepat dari kecepatan cahaya lubang cacing? Kami tidak tahu. Itu sebabnya kita membutuhkan teori string. Get smarter faster with new videos every week from the world's biggest thinkers.